Adri, look! Get Gavey! After the clock, Valur hann sé með skot hér og þetta endar í markinu Sindri Kristinn ræður ekki við þetta Baldvin sá hittan það ekki hægt að skamma Sindra Kristinn Daði og Emil Gulltryggir þeim sigurinn hér og skorar Það bara í fjármanna varðalínu finnir Tómas Pálmarsson erjunni bara vinstri bakur hérna Axel Óskar djúpar á miðunni Hérna Hinni Karlsson við það að sleppa í gegn Hinrik að detti í gegn hérna Hinni Karlsson detti í döðafæri móti Gísmitt með skoti og kemur skamunum yfir frábærlega klárað hjá Hinriki Þór Harðarsinni og KR 0 í að 1 og hérna þetta allt sem að koma eftir að stað lúgrei með sendinguna hérna með vinstri fæti inn á teginn Já, Jón Sval, það að flikka þessi í burtu, þó ekki langt áspjöld með sendingur inn á teginn og þetta Benni Breki! Hann að jafna, nei, rangstaða, hvað? Einhver andri með slaka sendingu hérna vel þessi á Benni Breka sem kemur út til vinstri á Atla Sigurjónsson, hann með frábæra vinstri fót, Atli Sigurjónsson kemur sendingunum á fjær Þessi bolti dettur döður í teiknum, þetta endur í að byrja hann í brekka sem er að koma KR í 2-1 Hérna 28. mínútu Heldur nýtt, hérna Atli með sendinguna inn á Aron Sigurjónsson í góðri stöðu kemur sendingunum á fjær Hann er að byrja hann í brekka þrennunni og hann er að gera þrennu Frábær undirbúningu frá Aron Sigurjónssoni og Já, hann rífur hann upp Hann kemur hann út í hægri á Steinar Þorsteinsson Kemur sendingin á Steinar á fjær og Viktor Jónsson, þessi inni! Já, KR 3 í að 2, Viktor Jónsson að gera sitt Það sá við að menn voru ekki alveg á sömu blaðsi Lúgrei komin í frábærstöðu Lúgrei með Einþór Aron með sér Lúgrei fyrir á hægri Lúgrei, er það klárinn að já, Lúgrei er að koma KR í 4-2 Hérna á 94. mínútu Góð spilt, Aron Elís í versinni, hann farinn, Ólafur Jóhannesson, hann sturtar, stemmbúinn sturtar eftir 20 mínútur. Víkingur eru manni færri hér eftir rúmlega 20 mínúta leik. Fer þarna offorsi í tæklinguna. Hér sjáum Aron Jóhannesson í fyrirgjafa stöðu, Aron lyftir hann að mynda fyrir marki, Patrik Persson með skallan í stöng. Hér vinna Valsmenn boltan, Patrik og hér Bjarni Mark tekur með sér hann á teginn, Bjarni Mark fyrir og þetta sjálfsmark, þetta sjálfsmark, Víkingur lendir 2-0 undir, Tarik Ibrahimovic að gera hér. Þessi Víkingar þurfa að passa núna þarf að halda haus. Hólmar, allt og seinn, Hólmar Örn Eyjólfsson. Heldur betur konu með Dramatíkin ekki búin því að Hólmar Örn Eyjólfsson fær hér beint rautt spjald fyrir þessa tæklingu
Hér er Karl Friðleifur með sendingun á fjær. Helgi Guðjónsson, þetta er markið! Hver ítt honum að þeir fyrir línu okkur, það verið vandum að! Ná, Daniel Dejan Djuric. Daniel Messi. Sendingur að Tarik! Jæta! Tarik Ibrahimovic! Að jæta meti fyrir Víking! Heldur betur að snúast hér við! Tarik sem skoraði sjálfsmarki fyrir áleik! Að fá heldur betur uppreist það í róli! Heldur betur og gegn! Þú skalli hjá hún. Þetta er það sem við vorum að tala. Valsarnir eru bara tilbúin á hælan. Þeir eru að brotna. Þetta er beint á Gísla Lagsdal. Gísli Lagsdal. Já, góð tækning á Tarik. Já, Tarik hún eru mjög öflugur í þessum leik. Já, það var Valdimar. Valdimar keyrir hér af stað, sjáum við hraðan á Valdimar, skólundurinn er að elta hann, Valdimar ennþá með hann hérna, Valdimar kemur hann hærfóttinn, Valdimar setur hann yndar síðan út til hæði og hér kemur sendingi fyrir markið. Það sýnir bara styrkleina Víkings. Stórkostlegt! Sókn á Víkingum! Arkitektur Valdimar og Ingimundarson! Það var Ari Sigurbálsson sem að batta endan út í þetta og fullkomnar endur komu Íslands og byggameistarana! Thank you.